من همزه ونفخه ونفثه. Allah subhanahu wa ta'ala ti, قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم أنتم يصدفون. Allah ti Muhammadu danŋa ni, n xibari. Ma Allah ti an ken xaranŋa na ni n xibari. Bori Muhammadu daga keta. N ga na sere be ɲa lungunten ŋa, n ga da n toro laga ŋa, an ga nta xa ho muku. Min ga da ɲa hinkinten ŋa, n ga da ɲa xo ku hilli wutan maxa, an ga nta xa ho walla. N ga da n condo me laga na bexi. Est-ce que Allah tana wa no ba? Allah tana ga ra wa ku kinna ŋa. Xa na mi tirindi, xa na ken pay siri. Gilla hari Allah tana ga nta no ma, sere tana wa no ba? A ga ra wa ku kinnan kama ŋa. Allah ti, a hayi de, o ga hinun xurandini xa da moxon be, har saxa ga halle koyini. O ga hinun xurandini xa da moxon be, har saxa ga halle koyini, xa nta Allah digame muku. Allahu taala ko, n be a yite karanna ɲininkala, walla yite kila, katu kila tata. Sa yite men be moyiro ke la. I si korosiro ke ba. Ni ŋa momin tulu mutala, walla ŋe ɲa mutila, ŋi la sondomo da taw. Est-ce que Ala koten bije ba, walla mo koten bije, men si ɲa dino i la ba? Alti kol korosi la kende ke, hani sali be tala minto. Nte ba fola ten, ali ba fola ten. Nte ba fola ten, ali ba fola ten. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. Allah ti Muhammadu danŋa ni, xa di n xibare. N ke Allah yangan xaten ga na ri junte ya xema. Min ke Allah yangan xaten ga na ri bangayen ŋa. Est-ce que Allah wa sere halakini ba ga ma ɲa du tora na ɲa i ba? Allahu taala ko, ali nte kibaru, ni nte la yangan kato nata, komi ni saya nata, a tarata i ma walla a nata i ɲa bala. Mu jamale sino lono i ni saya tema. Kalle ŋa na ra ŋa, junte ya xema xa ma kalle la ŋa bangayen ŋa. Kon katta sikki n ke do ken na, kalle ke naxa. Nan maxan kari kon katta sikki n do ken naxa. Wallahi n kama sere ra nta. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. Allah ti n ke ma farun xirini katta xa yi, ganta na xa nimisi wasa do ganta na xa gongo. Ha, ganta na xa nimisi wasa do ganta na xa gongo. Allahu taala ko, nte man kilal ki molu kan, fo ka molu kontanindi, walla ka molu dandarla. فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah ti sere be ga na tonŋundi, an ga da golli siru ɲa, an ke nta kanna, nta sunono. Ala ko ni momin limaniyata, ye bara beto ke, i te silanna, i ni o te kuyala. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. Allah ti ku benu ga ti Qur'ana ke ni gare ɲa. Qur'ana ke ni gare ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala ti kan moxo, yangan xate ŋa kun kitta, ti dan ken fasikin digame sababu. Ala ko molu men ko Alqur'ano mu fani yalete. Yangan kato bi soto la, i lawo kuma kurunŋo sababo kama. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله. Mamudu ke ko soronda timpita Allah hillandi. Allah ran ke sinca bintin ke maxa nga kinni sere be ga lingenda. ولا أعلم الغيب. A ko soronda xadi hibe ga ɲana ko mana to a xuntin maxa ntatu. ولا أقول لكم. A ko soro ku dangani xadi tinken tatini xa dangani. Na garen ko tinkeni malaika ɲa yi. Nta kusu konno xada. إن أتبع إلا ما يوحى إلي. Nke ga hibe ɲana. Allah ga da hibe koni nda na walla do ken bane kotte. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. Na xa tirindi hinkinten do kebe ga ho walla. I mbana ba. Yala xa nta simmene. Allahu taala ko, a fo moli ye ko, Allahu taala da aranke so cabo tente bulu. Mumin da tente nsadi la. A fo koten, min be kela sama, a londo tembulu. I sa fo koten, nte manke malaikati. I sa fo moli ye koten, nte ke bula min no mala ye min fo ɲi. Mais Allahu taala na ta fo kuma labandula, min be jero kela, ani min te jero kela, wolu mu kilindi ba. Momen be jero ke la kilingo sibo ja ta fo Banjun. Ani momen bu katano hani ja Serekunda marché foni yala do komut. Wori mu kilinti. Ala fele ka wala fa ko fo ntemira laba. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم. Alla tanna yemmu ngongo. Kubenu ga kanna. وأنذر الذين, kubenu ga anna yemmu ngongo, kubenu ga kanna. أن يحشروا إلى ربهم. Nanti ino su kapame Alla jondo me naxa. Alla ku i si moolu dandarla. Moolu men be silandin. I benteli be ka fula ɲuwon nale Alla ya. I si dandarla. ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. Xanjonda nanti maxa xumbane sere surante no ŋani, ليس لهم من دون الله ولي. Bisana xanti maxa a ga sikki hinu ŋa xumbane a ga ma ɲinke Allahu Taala bane kotte. Allahu Taala ko, motije men be lori la kolla, walla men be daniro ke laye. Oto yisila Alla ɲa. وأنذر به الذين يخافون. Anna yemun kan ngongoti ke Alqur'ane, kubenu ga kanno kaman. I si moolu dandarla, ɲi Alqur'ano la, ɲi moolu men silanta Alla ɲa. وأنذر. A wolemu ki dandarla, ki silandi. Ɲi Alqur'ano la, anni kanundi ti Qur'ana ke. Nanti يتوقعون عذاب الحشر. Nanti laxara kota ŋari na Alla wo su kapame. ولا شفيع، لعلهم يتقون. Laxara kota, ليس لهم غير الله ولي ينصرهم ولا شفيع يشفع لهم. Alla tana anta ken kitti da xumbane. Ken ga xanjondini da ŋani, ma ken ga sikki hinu. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Alla ti Mamudu dangani, maxa muminunun xata, mumini lampunta gillanken ta xuranga. Kubenu ga Alla batta دوما في الصباح والمساء يلتمسون بذلك القرب. I ga keɲena kero kude i ga tintono Alla i moxombe, maxi xata. Ke aya sababu nuzulu, miskini jama ɲogo a ɲino ŋani, hilla kapanu ŋa tini faren da ŋani. An ga na ku xatana, an ta xura ke ga yingo kuɲa walla dan baten. Keɲeni. Bo a ko ɲin ayo la sababu nuzulo, Allahu Taala ko i kana moolu bay, moolu men ka Alla kile, somandani wuraro, fenti bulu. I safo, ye boy dala, i kana wo ke. Mahamudu, i kana wo ke. Ka fo, mobal si katayla. I ko ɲin ayo la sababu nuzulo, a jita, Quraysi la kebal, wolle ko kila i ko, ni be ɲin moolu bayla i dalanu, ɲin moolu be nori, nteli si misilimiya. An ga ti ke ɲa faren ŋa xati ŋa sallallahu alaihi wasallam, bannanu ku do hogumu kuti, bodi ke mire fare miskinu ko anda warda baten ŋa. I doro ko ŋa timmi, honti maxa, ho honti maxa. I xo sete faren na ŋa, an ga na ku xatana, ga yingo kuna tintan. Alla ti maxi xata de. Maxa sere xata ti sere. A ga taxunu, an taxu, a ga nta taxunu, i be ga nta dungene rondi na toxono. I kana mo bay, men dun ta dino kono, mo la kola, men man dun dino kono. Ni lafita i kafu i ma, ni ma lafiya tuji. Alla ga re ke ɲa ko. ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. Alla ti Mamudu dangani, i korosinden tanga, i korosinden tanga, an korosinden tiya. Maxi xata. An ga na ke ɲa tan xa da hibura ɲa. An ga na ke ɲa tan xa ɲa du torana ŋa. Allahu Taala ka i kana ɲi moolu bay. Ka tu i la korosiro mantara i kan, i te fana na korosiro mantara i kan. A teli be la korosiro be nta Alla le kan. Boti ni man na ku momoy, ni hadu mata ɲi fentiol le noma, ye ɲi miskinol bay. Oto i fana keta fantoro lati. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. Alla ti kundu ani wada xa jarabi ti me. Alla ti kundu ani wada xa jarabi ti me. Ke do kuda, kuna ti kuda ŋani, man Alla ga ra ku haso kuyi. Awa jarabi ɲa ke ŋa kun. Allahu Taala ko, tennem, ŋali fisi andi ɲondi. Pour mune kama, ɲindoli safo, ɲindoli ko. Mune tu nala nemo ke ɲama kente. Alla, a ken na kunu yeto ngabe gani. Sere be ga na li ŋa da, a na neman dabara dangani. Bo, sere be ga ma li ŋa da xa, moxo be ga na li ŋa da, a na dabari. Keta, an ke ɲa hay, na mara Alla ti, فأما الإنسان, amma hadamaren me ŋa da. إذا ما ابتلاه ربه. Alla ti ŋa na jarabi. Amma ri فأكرمه. Ŋa ra daru ɲa ŋa da. ونعمه, ŋa ra neman kene. فيقول ربي أكرمن. A na xo site, n kamandi n daro koy. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. Ke be xa n ga ma ho kinai, ken xa na ti Alla di loxo. Alla ti kalla. An ke be ga ti n da n ku nabure n da n daro, n ke ma n daro. Nabure hiti daroye. Dina ɲa ni daroye. An ke be xa ga ti n da loxo, ma loxo. Miskina xo hiti loxoye. Dina ɲa ni daroye. I ma Allahu Taala ja ko Alqur'ano kono. A ko hadamadiŋo fele, ni mo min ga fen soto, a sa siso konko, a sa Alla tentu, a sa fo Alla inte buɲa, Alla ko hani mi buɲa de, ni jarabile. Ni jarabile. A ni mo min fanan fota, o fanan sa fo Alla inte doya bake. Alla ko mi te fanan doya de, ni fanan jarabile. Fo i be kunna woto, fo i te kunna woto. Soro, a manke ka fo ko, Alla laftante la. Bill Clinton men be kafiri ke ma men be Amerika. Fen be jomali bulu ka wosi. A te kilinŋo la ko do, ŋa mera siyata Gambia beti. Gambia ni Sénégal. Mo kilinŋo la ko do. Awa. Sila, est-ce que Alla yo buɲa le ba? Saxara, na fata wo kafiriya ka, na man tubi. A ɲa be ta fete la jahannaba dimba kono. Alla wo ko di jamati hani misqala zarra na fata soto la. Bo Alla hakiɲa kono. An ga na ho kini sere be, ken na giji min gongo Alla di n daro. Sere be ga na miskine ŋa, ken na wa na ti Alla di loxo. Alla ti an ke be n ga da na bure n ga be n ke na ŋa ma n daro. N da n jarabiya. Bill Clinton hay. Bi, xa na bure be ga ma xa bane xa si tampunu Gambia do Sénégal do Mali. Sere banen xalisi. Est-ce que Alla da ken daro ba? Innama Alla da jarabiya. A ga na kara ken kafira ko kamma. Wallahi dan ken na bure nta hari bane na hanai. Aya ken daga na wi jahannaba. Xa ga na tubi alhamdulillah. Xa ga na kawina ken na bure ga boyenye. Anta hari bane na hanai. Hari jangiro yogo jangiro samante na Alla ga na rai. Ana bure keranta jangiro ke jarna. Wallahi hani kuran do bije ni Alla ya boyindi a kan sai. Alla ina fulo siyata Gambia ni Sénégal mume beti. Ani Sierra Leone. Ɲimbanku saba mo kili wala na fulo siya beti. Mini kuran do bije ni Alla ya mala wallahi ata, Alla ko do ta jarano. Alla musila fe ngoleti de. Alla ni kan honye de. Alla ni kan honye. Alla ga da ke ɲa ko. Ken atuf, wa fatanna ba'dahum bi ba'din. O da xa jarabi ti me ya. Liyaqulu, ke do ku da wona xusati. A haula'i manna Allahu alayhim min baynina, ko Alla le ke fasaun ta ko ɲa kare da nin ke toxono. Awa n baga jarabi. An jarabi de. Alaysa Allahu bi a'lam bi shakirin. Alla ti est-ce que ken ta tuba? I ga n xawi ne ma lono noxo me mangena ken tu dinanti ke. Ho wa yogo maxa. An ke ŋa simana an jire yogo a maxa. Xa Alla ke ŋa to a ga kebe maxa n baso an ke ŋa kebe sima. Ken ta ɲeme. Allahu Taala ko, ŋa ɲi n ke mune kama, pour ka ali jarabi ni ɲon. Pour do sa fo do ye ko. Muna tu na Alla nemo ke kari, muna tu na Alla indi kari la kante tuje. Alla ko, alaysa Allahu bi a'lamu bi shakirin. Alla ko, fontele malomba, katambite la, ɲanta men ke la. Alla ya lo fa Alla malo. Mo jama bije palasi do bije. I ba fo la kari ma ɲana sila ɲin palaso la. Ite be mo do mira la, ni wona ta nun jata sambano la. O te banna. Ko be manke karanŋo ti de. I be ɲatonko do je la banko ka ɲatonko lem. Karanalu bije men karanta ti fu. Falmo sifa je ba. Mi Alla ya lo, o karanana lo londo. Ɲi men man, men na karanŋo ma siten. O be men no la tano la. Wallahi, Alla n kata tonŋun kono. Alla ti kiyana tu. I ga hohorono palasi be. An ga jamani ɲogonu walla i ŋume, i ma xara. Alla na xuse jamani mu ma mare in cutana kine. Ken noxondi, a na jamana ke mare moxo, a na xaranŋunday. Ken ga yogonu wa taxunu. Ken kota, xaranŋano be ga halle ga n pune xaranŋen ŋa. Anta ɲemene. Xabara Alla na tu, kebe xa ga n xaranŋunta i kundu de. Ken katta jama ke dengene dinanta n ken xaranŋanay. Ken Alla digame ke wori hakeɲe. Alla la kumu koto felote. Alaysa Allahu bi a'lama bi shakirin. Alaysa Allahu bi a'lama bi shakirin. Alla ko men ɲanda tala palaso men na. Alla ko, ite la miroto, ite le yolon titiba. Hein? Alla le yalo. Fonte. Momo na ya bula bunda minna. Nsafo, Alla fele kan jarabile. Ha, kari kilimbe indula into. Ni a tara wote wolem. Ya mira ndeli fana be yindu muso tolama. O karambugo ma soto. Wote ɲaga na ne simo ko non kitaba. Tuwano wadi be kedi, tuwano xoro de be kedi. Itini non nan cidi kuɲa maxa. Xa Alla ti ke ya na tu, i ga n xawa hibe ɲaana. Donc, an ga na sere be wari dingira be kota be, ti Alla nda ke ɲa ta, an na xenpe ke ŋa. Maxa ti, kari nta xawa ke, kari nta xawa ke kita. Alla ti, أليس الله بأعلم بالشاكرين؟ Xo n ke Alla nta tu ba n ga n xawa hibe ɲaana. Allahu akbar. Wallahi, Qur'ana ke, a ko wo su wa di. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ti, yemmu ŋa na ra ŋa, kumunu ga tonŋundi ti Qur'ana ke, a na ti kise ŋa xa kamma, kise ŋa xa kamma. I ti ke yan xa, في الذين نهى الله النبي عليه السلام عن طردهم. I ti ke yan xa, yemmu ɲa hindi, yemmu kumenu, Alla fare, Alla ga ta maxi xata. Miskinu kumenu, Alla fare, Alla ga ta maxi xata. I ga da batte ŋa ne lendo soxoba. I ko ɲi ayo la sababu nujulo. Allahu Taala ko kilaye ko, ni mul na tay kan mul min limaniya tanti Alla la ayo la, ila manti Alqur'ano la, si konto. I sa fo كتب الله، كتب ربكم على نفسه الرحمة. Alla yi nemo, ay wole safe. Ay wole safe. Aliye. I si konto. I sa fo kote, من عمل منكم سوءا, ni mo men ga kuja wo ke بجهالة, ni ma lo i tubi ta kote. Ye be ta ndiro ke nta Alla mu kafari man solet. Alla ga ra ke ɲa ko, a ti da nema ɲa sahidu kam. Nanti sere su ga na golli bure ɲa an ga ma tu. An ga na tubi ke Alla wa yampe na maxa. Alla ni yampana ɲa, Alla ni hinnana ɲa. Ke ya sababu nujulun kite. Faren ga hamme na miskinu kubenu xata. Astaghfirullah, min nanti kahiri kubenu ga hamme faren na miskinu xata di batten. Alla ti maxi xata de. Inna ma an ga na kuŋara ni kuɲiniye. Faren baga da ko hadisen di. A ti, الحمد لله الذي جعل في أمتي من أمرني أن أبدأهم بالسلام. Allahu akbar. إكراما لهم وتطيبا لقلوبهم. A ti tige ŋa Alla da. Alla be ga di n ke ɲamari. N ke ni ŋumatonun kuɲini. N ga na di n ke ni kuɲini. Alla ti n ke hina ni kuɲini. Alla ni tonko ɲa. Allahu Taala ko tento be Alla ye. A yi nte ɲamari nan man toŋolu, nte le folo ɲanti kontono. Yalo mu famma jiyolete. Pour que ɲindolu kontani. An ga ni ke ɲi du maxa yanqe ɲa yi. Ke do kudana kubanu ɲaxalindi. Alla da faren ɲamari. إذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. Ken xa Alla faren binan xawi kuɲini ga na ri kata rasulu. Ken ga normalement sere be ga na ri, na si ma yan xawatini salam alaikum. Kila fango la sunno, ni momin dunta i kan, a tele ɲanta fala ite salam alaikum. Mais Allahu Taala ko, ni hanni nata ni dunta te kan, a yi konto. Kila fana, a diyata, Alla tento kan. A ko Alla be tata bake. Fo Alla ye kila fana jarabi, jafa ma jarabi. Momin bi duma. Ni ko yo konto, ite yo konto. A ya jarabi fo a ma jarabi. Mais kabina a jarabi, a ti Alla tento jarabo. Alla lafta wala. Est-ce que yere Alla fare ke, Alla la jaragi, Alla da faren jaragi yere ma ma jaragi. A da jaragi. Bora tigel yemmu ŋa na ri kattan kubenu ga tonŋundi. An pinani fabda, an ni joppati kuɲinden. Ken ga sunnandi ke, sere be ga na ran ka ma yan kuɲindini. Xa Alla ti faren ke ɲa ni kuɲi. Est-ce que yere Alla da faren jarabi ma jarabi, wala hada jarabi? Xa ga da Alla faren jarabi, faren ti alhamdulillah, da Alla tiga. Tige ŋa Alla da, Alla be ga di n ke ɲamari, n penani ŋumatonun kuɲi. A ma ti i hina ni n ke kuɲi. Allahu akbar. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. Alla ti kunduwani, o ga ayanun patanpancina xadangani. Ke do kuda hiburu ɲaŋanun killen na bange. Hiburu ɲaŋanun killen na bange. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. Alla ti Muhammadu dangani, i di n ke kaba. Na yemmun batu. Na ho batu, a ga ma ɲa Alla yi. I di n kaba ke ŋa nta ho su batta. A ga ma ɲa Alla. Allahu Taala ko kila yi, i sa fo moli ko Alla yi nte kaba, Alla yi nte bali. Ŋa Alla jalaŋol batu. Min manke Alla ti. Yalo kafiru ya ɲini kila bulu koten. Ha, ni lafta ŋila Alla batu, n sa fali. Ni ŋa karo kilingo, n bi kite la Alla batu la. I fanan si kafuna ŋa karo kilinge kan Alla batu. Wala ni ŋite la Alla batu sanji kilin. N sinte la Alla batu lunkilin. Lunkilin. Hala kila ko lunkilin, Alla ko kila kana. Inna ma Alla di ke kaba. I na hotana batu a ga ma ɲa Alla, hari kota baane. Kayro ne ke muru rasuli. O nan kaman batu sine. An xa no kaman batu kota baane. Alla di, assalamu alaikum Ture. Alla di fare na tanta ke ɲaana. Ti Alla di n ke kaba ke ŋa. An ga ti sere maɲanto n bay kundu ɲa. I ga na munda na loran kitandi. Ha an ga na wa kile ke, o kusura wa silamaxunu, o na ŋa Alla ke batu sine, xa an xa no Alla batu kota baane. Awa ken kota baane do sine Alla n batten cumbana. Kafiro le yen fo kilay. Ha ni laftan téléphone ŋa bula ila silo no ma doron. Mbele ba jubele. Ŋa Alla batu. Ni ŋa Alla batu sanji kilin. Téléphone na Alla batu sa batu sanji lunkilin. Lunkilin woni sanji kilin o be kilin. An bari hilla kapana ɲogo. A ga ro jahannaba do siyanŋe mbatten siyanŋe. Debe ɲogo na ŋa na ro debe ke di. Tangana ro debe ke kampalu, an bisi ga ro debe ke di. I na tanta ro debe ke di hina. Mangana ho kari jalanŋe ndangani. I da i goraga. I ta dangani, an ta ro debe ke di, mangana ho kari jalanŋe. Na to ho nti ke ma xawo. Ay to kuma ne har siyanŋe, an ga na siyanŋe kita kara dangani. A ta har siyanŋe a ti yo. A da siyanŋe kari jalanŋe ndangani. Alla da kari a da dangi jahannama. Siyanŋe. Parce que ke ŋa na gumbon kita, awa karini ma nta karini. Keni Alla n kuti buccini do ho xoren cumbana. Ha. Dole a dunta jahannaba dimba kono. Siyo lem bo, siyo. Men ga si fe nori ngol ka. Ha. Sate dole ni na ta je te dunna sate kono. I sa fo foni fen, fengo fayla jalangoy. A ko fen ta te bula be mune fala jalangoy. Ay ko ay kon tele manjutu fenna de. Hani siyo. Siyo doron. Ayo muta ya fay. Alla ya samba jahannaba. Alla soso a man doya. Alla soso do mani ŋo ti je. Alla ga ke ɲa. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. Alla ti n ke nta wala da xali ŋum batten. N ga na ke ɲa ken di kunan canko. Ma ɲa kande yimme. Alla ko, n te te bulala Alla ni diya al noma. Alla ni diya, n te te bulala o noma. N te bulata o noma, n filita. O to n te manna ke kanda moti kote. قل إني على بينة من ربي. N ke be ku nungi n kaman batta. N da batu dankana xolle ɲa kam. N te min ka Alla batu. N ka batu dankani ya koyole ka. Ho kini ŋare de. N ka batu dankani ya koyole ka. N te buga Alla batu londi baliya kan. Maxa ga de naxani. وكذبتم به, xa kun ga gara, xa gara Alla ke be garandi. Alla men, n te ba batu la, a tili yo wala faniyandi. كذبتم. Alla man soxama. Xa ma dunga dangani. ما عندي ما تستعجلون به. Xa ga xorti yangan xate ke be waxati wo waxati. Xa ga tinna yangan xate li tantin kittendi. A ga nin kittenna dalla n ke ke na riti. O sanqi. A na Alla kitten ɲa di. Yalo i ka koronto fana yangan kato. Yangan kato, yangan kato. Alla ko yangan kato mantaran bulo kono. Na bente bulo kono. Ŋa di al bela meta molu be dahata. Allahu akbar. Amma لقضي الأمر بيني وبينكم. Ga hinga dalla sonko ɲeme. Fare ɲa da ke ko. Biran be karu ko da. Ha? Kila le yo fo. Ha, قل. Faren ti, an nan ti karin ku dangani. Alla ti faren dangani. An nan ti karin ku dangani. لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم. Xa ga yangan xate ke be xa ga xortine. Gella Alla hinu ŋa ni tonŋu ɲa o kari. Gella Alla hinu ŋa ni tonŋu ɲa duna nan giri. Gella Alla hinu ŋa ni tonŋu ɲa a na kammun kuta na yere ndo kam. Alla ti Muhammadu, Muhammadu ti Alla, Alla ti Muhammadu dangani. A ko ni da ti ken tan kittendi. Tagan ni ke kittendi. Ga yanga sonko nda Alla kara. Alla ko kilaye, a fo kafiroli ye, i ka koronto yangan kato men, a man tere te kila bulo kono. O be nta Alla le bulo kono. Yalo kafirolu ko kilay. Ni a tara ɲa Alla ko muto ɲa le ti. A fa yi be fa si ɲa kili ŋa nda. Ni a tara Alla ko muto ɲa le ti. A fa yi bero kuntu, sango kuntu, a ya boyindi n kan. Muna to na dum make. Foye ki sisol kongo. Alla ko kilaye. A foye ko mantarante kila bulu. No be nte kila bulu, sonko banta meta. Ba kelalen be sinda, fond. Wallahu a'lam bizzalimin. Alla ti kana kahirintu, i kana sere maɲantentu. Alla ko a tele mo kurungolo, men ka fantoro a tele yalo. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو. Alla ti Muhammadu dangani. O ga da kebe, o ga da ange aya kebe, قل لا أعلم الغيب. An nan ti sodo kuda, hibe ga ɲana gundondi xumbana, ntim to a wonti maxa, ma Alla ga na hibe konindi. Alla da ke ko faren dangani, faren be do Alla ntintonta, Alla tege honcuyi. Hari malaikatul muqarrabina, faren daraja ŋi kane. Buri i golini faren da. Ha? Bo, Alla ti kenta hibe ga ɲana xumbana ntatu. Sakanke danke. Na daga taxu kompendi. Nga tini soronda ke a ɲana xumbana. Maxa daga doke, daga doke. Nindu siginda Alla sigiran. Hiburen payo gantatu. Alla ko kilaye ko. A fo muliye ko. Alla la ranke so sabo tente bulu. وعنده مفاتيح الغيب. Ha. Membe kela sama fana Alla londo, Alla londo tente bulu. O londo bebe Alla le bulu. Saya Alla ko kila mumemen, a na suti a tante ni tete. Membe kela sama a ma lo. I tele bolonna. I te ta si bungo kono, ki fanke, i ka jubero ke moli. I ta jube la, i kolu jube kende ke. Sakoli ma kembe. Alla be gani o kamanga. Faren be do Alla gantin tonto o kusuyi. Kenti Alla ti kenda ngana na ko hibe gani ko mani kenta tu sakanke. Anna ɲa Alla da. Andan korosu kena mbo kompendi. Anna Alla batu kenya mposu. Anna ngiri taxunu. Anga andu taxundi na Alla sigiran. Alla ga ti sere be no taxutu. Awa kappe kunŋa, kebe ga xumbane to a xun xilli. Alla ko molu min ma taxutu, shaytan. A be kafiri woluma. Momo na be sila be jubero ke la taxuto le muyita. Nge ma sere toxo ko de. Sere su ga taxunu. An ga soron xibarini ti hibe garini ɲa. Alla tan toxo ni taxutu ɲa. A ɲa hayna nan golle ke wara. O kunta toxo kono, o kuna golle ɲa kono. Golli sire o na ke ɲa kono, golli bure o na ke ɲa kono. I be ga kamma na wara, i be ga nta kamma golli sire na daga. Nteli buka moto fo. Ma moto fo de. Ha momo be sila bungo kono. A ka moli kibaru, ko ɲine be na ke la sama. Alla ko i to mu taxutu le ti. Nte ma moto fo, nte buka to fo. Nte ka baro le fo. Bara be to nte ka wole fo, bara kurungo fo na mbole fo la. Ni momi ŋa ke Alla bi telem. Sere be ga na ɲa Alla da da ɲe. Haranga mati karitin ke. لا يعلم إلا هو. Amari. A ti xaybun to anan Alla bane kote. ويعلم ما في البر والبحر. Hibe ga singan Alla watu, hibe ga hangen noxon Alla watu. Membe tintingo ka Alla yalo, membe ba kono Alla yalo. Bo xaybun to awon bitike, an ke ɲa Amerika nan xaso, man ke ɲa Espagne, sakoli. Na le katanga nan tirini Espagne moxon. An ke ɲino ngani, mamma ɲino. Bo, gellinke na daga an xirsi ma ke nga golle kita. An ga tumanta tu. Nga xa golli ndembe be xa ɲana. Ayo go wadi, ken to a xo nga maxa boran dallano. Yo ken piti xaybu. Kebe ga ma daga Espagne keta. Nanda katta ke nga nanti ken nan payi nan dangani. Espagne do Amerika. Ani hay minna lingonan. Ture. Ana ken to kammo. An ke ma daga Espagne, an ke ma daga Amerika. A xa ma daga. Kera ngen dari katta ngen di Ture. Modunu yana xay, hay ndi dangani ko. A, tu, an nan ti dangani ntatu. An na ti, jawara ntatu. Parce que ma daga Espagne, ma daga Amerika, lanta ken to a xun kitta nga ko nanda. Kumunu ga daga daga kuɲa tirin. Ha. Wona tan ke ɲa xirsi siren. Xa bismillah. An na ho in janki. Ha, nda wari de nda sima, bora Amerika to xon xore nga, Amerika mpasa nga Espagne. An da kuna maranto ware. An ga mira, ni mo min tata ke ba kan sa, en kay ko jubero kenye. Ate du nene manta Espagne, ate a nene manta Amerika. Ate be mune fono la nte wolto. Comme ni a benu Espagne, ite benu Amerika. Nin de nga sa ko sanji 10 fi abidje. Yan ngamira aje londo mandi. Nin te nga ni nga ndele fita tala Espagne da sa fone ha jawara. Kana ta je de. Je manke tala ta dulata. Fonde. Ayo la mune ka ala londo. O manke kasiti. Ite men fanan be Amerika. Nte lafita tala Amerika. Ni ngi ni nga sa fo jawara kana ta je. Yo la mune ka, a la londo. Ha? In sere fan, ni mo na ta mo kan fan, na ko nte le fata ta la Espagne. Nte, ni nte le mbe mune fala, mba fala kanata. Ni ko muna to ne ko kanata. Nka fo kela ko kanata kafirol te man na dino kana kana bul. Very good. Ma kembe. Sere be ner modi mbange hayindana. A ga ti wala na karin jamanu kudu banu be. Amerika ni ma Espagne ma France. Ne summa. Anke nan xawtina dan maxa daga. Ma kembe. E ga na ti man nga ti na maxa daga. A na ti faren to maxa taxi naxa. A ma xura. I maxa dina ŋuto maxa. E anda tongu ko. Dina nta an nan tanga hotana kon. Ni mo me nga fo kila kon kana taje doro man kanya. Wala fisiyata ya fo i be fendo fo la. Allah ga kenya. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Aya ko na Allah ni tuwananga. Duna dangi ti derege be ngani moxo be. Hari bane nta xenne ti duwi. Allah to ko gantati. Duna te. Duna la yiro filawa. Abi siyari ɲamen. Iri jambo kilimo te jolo na ni ala malo. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Kunce suntano, ɲiɲe ke bitan binnen noxondi, ho xaye ma ho kawante, ganta suga Allah kitaben. Fentije, men be jarin, fen kitinŋo, a be doyarin, a be be sefirin Alla. He, Alla masa balet. He, fenŋo men be duniya kono, jomale ya kontolo. Hibe ga duna di kona kontintu. Xa Alla ke ŋa su kontintu. Ho dambe su Alla wa kontintu. وهو الذي يتوفاكم بالليل وهو يعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. Alla ti xadi, nke a na xa xenqenini wurondo kiye. An ga ti xenqon payi kundu, kallen xoxoneni, ke na ga ti يتوفاكم. Alla ko ntele kal sinondi. Wallahi ni momen ga sino problème o soto. A buka sinono. Nte ŋa doja ay boro mi fo a kijo be na farala a buka sinono. Nde go wari. I da pingu lena a sare mini. Pour nan xenqarante xenqeti. Alla ti nke na xa xenqenini. Xadin tiga kam, xorona Alla tiga. Ke na ŋa ne xenqeni, a na ti اللهم باسمك أحيا, a na ti اللهم باسمك أموت وأحيا. An ga na giri xenqondi, الحمد لله الذي أحياني بعد ما أماتني وإليه النشور. An na Alla tiga. Wala tuni ni bi parete pour ka sino, i sa fo n be sino la. بسم الله أموت وأحيا. N fele n be na fala lete. Katu, momin sino ta ni fure be kili. Min be kala mambo kalam. Saya do malem. Ni wuli ta fade inshallah tentu. Alla ko ntele ŋi sinondi, ntele ŋi wulindi. Wallahi ni Alla taala sino problème o di la. I si duna boro be mi ite sino. Ŋa yogoto. Ken ta xenqen. Alla da a yangan xate ɲa ken. Wurondi, a ti bire mi ga na tigo honni, ne ta xa i rente xenqen. I ga saxu ken ken, i rente xenqen. An ga ti ken xane yangan xate ɲa. Yalo fana mu yangan xato le 24 hours te sino la. Xorona Alla tiga, ken bi ga do xenqen wurondo ke. Alla ti xadi, هو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. Alla ti xa ga da ho su golli kendi waxatu. Alla ko n be mennu ke la tili bulu a ya lo. Momo yi men ka ya lo. Ibn Abbas ken ti, يقبض أرواحكم في منامكم. An ga na xenqana ruhu ke wutu. Yonki ɲan toxono. Bo a ga na liŋi be da, a ga na ruhu ke toxono, a ga maxa riti, Alla nte gilli. Yonki ke xa na bugu. Amma sere ŋa na kara. Alla faren ti, yonki ɲan dagana, ruhu ɲan dagana, ruhu. A ruhu ɲan dagana. Ni mo fata, ruhu le kata. Nafsu ye taraji. يقبض الأرواح في منامكم. Ni ruhu tata doron, hani mo le da konko ila, ni ruhu manne te dangun nol. Amar sere ga ne kan kan hola ken konka. Arawa ɲimini. Kembere ruhu ŋa yalanga. Xa Alla ga na lahi, ko na lahi dunan jo. Kembere an ga na haya, yogon ta ndame wala ta yogoy. Sere ŋa kuy da ŋa Amerika. Man kuy a ŋa Saudiya. I ga ri ho lakken gongo ba nta yonken xusari. A ti a giri. A ti an di ŋa ŋoli ŋa bono nda ta. A ti ndo fare ɲa ga ɲime kamma kundu. Ŋa ndo fare yoga na ga mi kuyne Rasulu sallallahu alaihi wasallam. A do Alla fare ŋa me kamma. Yogo sere fo laxen kon kay. A ta maɲi ŋullini. Yonki ke xosari, a do faren bugu me kam. Yonki mbakandi ya, ay no, rohu mbaka, rohu ndagana, yonki ɲan toxandi. Yonki ɲa kebe ga ɲillan ko pandini kun. Anta baka sede, an ga yillan ko pene anta baka sede, yonki ɲanandi. Rohu ndaga. Ala wata le hadama dungu da ɲamina kaba ku yata. Nafsu bije, ruhu bije. Nafsu ni ruhu manke kilindi. Wa yaqbidu arwahakum fi manamikum. Ala ko tale. I katara lari be yelema yelema la buka ba kalam. Ni be imaje kela ko i kana la bunjango santo ni tato tije. Ni fen soti ye si yelema yelema ye bo yema bo kalama. Fo lete. Anna xusa du kallana. Anna maxa sabu. Tagayen kamma, kompen kamma, tagaye kamma, tagaye gantay. Bora Allah birin birin na nayra na karanta baka sede. Parce que Allah gana ruhu ke dengeta. Nafs ke rande, kenta, ken nan pate ka mufundi. Allahu akbar. Ken bala hala kenya summa yab'asukum fihi. Anay langullin. Liyuqda ajalun musamman. Kedo kuda anna wakati ɲa, Allah ga daga wakati kebe ko. A ga tana sino 10 yana. Ma ga tana 100 sina birana. Koto ko daga na ruhu ŋutu ana sakan. Ketege hosu. Allah ni tunganye. Lungolu ni mobe sino la naye ni o muta. Ni lafta wuli la sa murundi kan kota. Ujubi ba Allah menga wono. Da fen jelle be duniya kono. Hani Gambia doron kono. Ha? Gambia doron. How many million? America, how many hundred million? India, how many hundred million? Ala be ɲin beta la one by one. A sa murundi kota. A ya ta damena a ya murundi je. A ya ta damena a ya murundi je. Ko da Allah ni tunkan. Allah ni kanu honye. Ha? Ki yonki su anta mistake ni. Na ke xalle lo ke xalle ndi. Ala buka mistake. Ite la niyo a ya bondi to. Hanni mbebe lari ɲonda la. A si momo ta murundi a noto. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ɲin doron ka yanta kaba kola. Ke bane koti wase kayfi. O maxa kayfi tana su muru ke wase. An ga na hadamaren men kontin pay lenki ti milliard nu ɲen. Milliard. I ko milliard jellem. Hadamaren ŋo konto be. I la konto to, i ka fo milliard o dem de. Milliard jel. Yaqbidu arwahahum fi manamikum. A sin be ni wota, a ya murundi. A ya ta, a ya murundi. La ilaha illallah. Ken palle, summa ilayhi marji'ukum, summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ken palle suna sagi katta Allah, no xibaare to gollun xay. O ko lan be si muru Alla kan. O to mun be men ke kan duniya kono. A sa be fo ɲi. Alla ken. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Alla tin kana ko men naqin. Hibe gana linga na na dabare. Alla ko ntele nga jonŋo forcé ni men de atanya sake. Wa yursilu alaykum hafazatan. Alla ile kadati. Nkani tunkanga subhanahu wa ta'ala. Nga malaikanun kini daga battenga. Malaikanu ku ga do battenga wurondo ke. I wo gollun cahana. I wo tangana xadi. Gelli masibun ta hinu. Alla malaikan konti ɲampuna su. Alla la malaika la konto siyata beti. Alla la malaika do mo kini malaika jelle katara i noma. Do bi la bara beto ni la bara konu sefele. Do bi bulale noma pour ki kanta kujawo kani soto. Ni kujawo be na soto la si bula i na tem. Alla ti n ga na malaikanun xina, i ga xa tangana, i ga xa gollun xa tangana, i gi sana da xa batten. O ga moxo be sasa kunu malaikana ni hoye, o ga moxo be malaika nga sanata. O ti Alla ti a da saha, o ti faren ti a da saha. Yo ga na batarandi ga me xa ko a na saha. Allahu akbar. Sa in be damena, nin ko Alla ko doro malaika ya safe, nte ko Alla ko. A téléphone be la moyro la. Aw duniya kono, baro baro warta beti, wala mu ɲin baro ti. Aw ɲin baro fele, hani ko do fango buka bano. Molu ma lafa lafa. Fonde. Ha? Ke golle be o ga kundu sasa. Alla noqu ŋa ke an pasu gollen cuyi, Alla hin konne. Soron dangani, o na ko me dangani. Xa soron xa. Michael Jackson ga na rere sasa, a wa toŋono misire ke di. Ni Jackson na ta be fani a fola moli. Moli be kunna jam. Boja moli be kunna jam. Hani football dula moli te kunna jam. O fana bi la ko dole bondi la. Ken bataran bi Jackson ga na sangana. I ga na ta warini o xora katara kelen. Ke fufafu. Ke be ga bontena ga xarun ti me ga xo turindi. Soro ŋa toŋono no ŋene, xo na ke tara ke. Bi kutano ke ligeli soxobe ga na daga ga biyen kutunu. A na ken pasanga na ma la xanjaran balle ya ko. Batarambi. Xa ke hiso be anta sere wala. Alla la kolu ŋo ke koma koti. Duniya kolu ŋo ke ɲato koti. Laxara kotan dumbuno de. Laxara lunŋo. A bi dulale de. Alla ga ke ɲato. وهو القاهر فوق ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته. Maxa du bani be kallen ŋa na re, malaikan nan kari. A tele mo kilinŋo ni saya na ta. Malaikal si le boy. Nala ko yila ni o boni dore ba boni. توفته رسلنا وهم لا يفرطون. A kunta sere to konon de. Wolu buka motu jele ni wato sida doro abanda. Kolu ti dolem, banna xore ɲuwani. I ga daga bagay, nan daga kuɲite Alla, million ni ɲani. Ibadun ko yidan ku jibaxu. Iti la kuɲa, an ga ti kunku sere suyina, Alla ke hinko nanda. A ti dangani. Xadi xaterenga, xa yampi maxa hina, xa yampi maxa hina. I ta dangani koni o ku ndaw cinere sere do, a ti nda xa dangani. Xa ɲampi maxa, hari malakil mawti mi, Alla malakil mawti mi ga na ri sasa. Nti na mbogu. Mbi sinta ɲen. I tanti ko xa, a ti nti malakil mawti. Ay ti tongo tongo an ke mbisi. Dugo kunda ga ture. I da kille lage daga. I ga keni wure danga, i ta si wure danga. I to nga ambalasi nga xaru, ambalasi nu ngabu. Police mobile nu. I da killen cuwara. I ti manini manini. I ti million ni ankara. Kebe gati. Hari malakil mawti ga na ri. Alla tan bugu koy. Ku bugu kompendi banta malakil mawti ri paw. A da kanundi. A ga pitiri pitirindi. Secrétaire nga ni birambe ke mara do yonki mbakke ngami. Secrétaire nga ambalasi téléphone yonki mbo. Alla ti xanke ɲanta yagunu. Yonke malakil mawti ga na ri na tan bi sinte ɲen. Hoda kahirin na, ama silamin na. Fendo bi jay kafiru nafa, ama muslimu nafa. Kudi ti ba dole millionnaire lem, kabini mol tata konto, ha babol. A ko ye ko mbe bisirin, ale funti mbe bisirin. Hay kunteli buka me mamme, a ko nko hani malakil mawti na tamba fola eta. I ko ni juma na ta, a ko malakil mawti. No fana na ta safa eta, a ko safa eta. He, i ko tonya tonya ite bisi tale, mbadun tele ngata. Ye ɲon sama bundala. Janni be futala duma, i tolo bala, motolu be ku wuri kan. Ambulance ol. Pi, pi, ani police motol. I ko mune kete, i ko million ya fata. Ate ko kumo fo doron, yili funti de doron. Malakil mawti ko i ko ɲadi. Paw, a ya boyindi. A be lora ko pam. Secrétaire borita. Téléphone o. A ko million ya boyita de, amalo mune ya soto. Pitiki, pitiki, ani o bota. Kuma do be je ni kafiro ya fa ya wati. Mais ni muslimo ya fa ti wati la. Amana Alla ga ra ke ɲa ko. I ke malaikanu ŋa na ranga. لا يفرطون. Inta ndugundini, inta haratini, inta korenang. Anta hari walla yimme. A ga na liŋinda ni koyan, a ga ma liŋinda yimme anti walla. Na di aten sitandi le, na mande fana nti jel. A do fana nem, ha, millionnaire. A bala hotel oto. Ha? Malakil mawti nata. Ay téléphone ota. A be moolu kolla. A fata tene téléphone o babulo kon. A ba fola ko malakil mawti nata de. Do fila duntan kan. Téléphone to tabulu tene ni yo bota. Ho tanan banna xore ɲani. Million ni a xaga i kalla. A ga soron xili ti xadi ndema de. Kembiri malaikanu da ngi mutu. Téléphone to ko kitten. Kebe no manga téléphone ke daga da hati to i ke to nga digan kan hati ni xadi ndema. Xa i ke ma daga katta ye, ite. O ko da wande mana kammo, ke wurodi. Min na nomba bije. A ya fo ko to ɲale mo ndena diamutu. A ka fo ali na ma koy. Min ko ay ko ɲin suto mo be tano le ma koy la ɲadi. Allahu akbar. Ala fa Allah ga da ke ɲa ko te ke kalle ŋa na ranga tan. I malaikanu kunta haratin. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. Alla ti ken palle, o suna sage katto kama ŋa tonŋun kama, tonŋun kama. Mbi si muru Alla ka toɲa la Alla, Alla le mu toɲa man soti. Kono Alla le buka mo toɲa. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. A ti kiten cuno kama ɲa dangani, Alla ni korosindanon cu hojen. Alla ra duna su korosini fay fanteni minute. Alla si duniya mume be dafeŋo be wuluni sajiyo ni bani hadamadiŋo ni jinnol. A si be konti bo fay fanteni minute. أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه. Alla ti na xa tirindi. Xa ga na sinŋa n bita minne noxoni masibo ŋa na ra xa ko na xa kisini. Xa na ko xilli n ke Alla bane. Xa n da ro hangen xa di hure ŋa na la yole na xa na ko xilli. تدعونه, Alla bane kote. Alla ko n be ɲini n garo kele, nali be tintinŋo ka dibo kono, hala ko na tayima. N ka jomale kili, Alla kili. Nin dunta ba fanan kono, hala ko na tamma, n ka jomale kili, Alla kili. تدعونه. He, o mu foloto, foloto molleti de. Message ntele ka fen ka fo Alla ma. Ni do ma fo ya Cheikh fulan, do sa fo ya Cheikh fulan. Cheikh ye muneno. Ah, nomba sabo. Ah, a sarlo yala de, Alla ngo me ɲogani. A ga ko ni nangani. Ati an ga ti kawo xagu xantari, xantari no ku sa yukuy. Ah, an ti kawo ku nde sa yukuy. Ati se hadugu, ati gajaŋe ngare no ngani. Ati na mi xelle me keri muku dangina fiu, fiu. Ati kawo ngare, ngare muku sikirondi. Ati dangini kunda, e nti kawo. Nti kero ko nte na xadan kusa yumene. Nti kono Alla ga dan kisi nombanu kusi ke. Yo ati xa nombanu kusi ke ɲa sababu ŋa Alla ga di kisi. Xa ku ma fo amen. Alla taala ko, folo folo kafirol. Ni masibo na tay ka tintingo ka kido. Walla ba kono kulungo lafta tola, i kala dorone kili. Men teli muslimolu bi, ni masibo na tan kan kala tanale kili. Wallahi, ŋa mo dolo. A be komi sene o ma lebe na tema. A ko yala teli buka lafi sefe wala. A ko Sierra Leone sefa du. Ay nomba saba kungo sabo dundi. A ko i ka ke soja kata mbiten. Ko i ka ja ko wallahi a ko n ka jele tufi. Allahu akbar. A ko bota teli buka song. Ngo nomba te Alla lem. He, a ko nomba la sababu la tunala yoke. Ah, ngo abanda. Allahu akbar. لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Ken xa an ga na ro torandi. An ga da, ma an ga da teke ŋutu Alla dangani. Alla an ga ni n cire bugu ke di. Min ga da an ke ŋa Alla batu. Min ga da an ke ŋa Alla tiga. A ko ni modun da ku kolanŋoto. Fa ka fo Alla ye ko. لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. N be ɲi masibo ko men kono, ni ɲuma bota ɲin kono. He, n bi ta Alla jayla bake. قل, Alla ti Muhammadu danŋa nan na ti, الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Alla ti xa ni garanto ɲa yi. Ke yoxote be an ga di kunu nan kisina diye. Ke yoxote be an ga kanu kunu nan kisine. A do yoxote tana su. Xa ni garanto ɲa, xa na wa kappa Alla ita. Alla ko, hoy, Alla ka fani ale fo. Ɲin ku kolenŋo me ba kono, n bi kisila Alla le. I be na a kela le koten. I te muliya fo la le. I buka toɲa fo. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. Alla ti n ke an katta ke danŋani. Na yanga n xaten xi katta xa ya, na n giri kammundi. Mina yanga n xaten xi katta xa ya, na n giri xata nungure. أو يلبسكم شيعا. Alla yille xadi. A ti xa minna xa durun xa warame. Na xa ɲa groupe groupe nunŋa. شيعا. يقاتل بعضكم بعضا. Xa na me kare. Xo Libi ga da mu be sa, jamaane durun bay me kare. Jamaane lemmun duru ɲa hi me kare. E masibo nta xora ke. Komi Libya be ɲaame nabi. Nte mi ta sifa ɲon jefon. Banku diŋol dammaŋol fele talata. I be ɲon fala suto nin tilo. Yala Alla ye mune ke. A ko nte le bo ke la. Na le man sabari. Inshallah dammaŋol bula ɲon, al dammaŋol be si ɲon ba. Na xa duru ɲa wala me xa na me ɲama. An ga da ho wari ho anda sabu. Ko ku niya je kule ya sabu. I ta mira, Alla be bolu bula la ɲon na kense ka ɲon faba. Ni malo ɲini karo ke kule ya sabu. An ke ni suma Alla wa soro ŋa la me ga me karni ba. Ha? An ga nta tu ho anda, an ga da ho wari, ho anda sabu. Alla ga da ke ɲa. Ke ni na seren toro, na misikinen toro, Alla nta munda. Ka misikino toɲa Alla ma la fala. Ku do bi jente ba fola. Mune kama. Pour Musa hakilitu. N ba fola dorone kama. Libi en delibi je wati men. Ha, mo jama batata je. Hanni mo jama e fen soto je, n bo fola. Mo jama e fen soto je. Mais mo jama fana batata je. Parce que si do kundi. Doli bi je sanji kili si bala si yore, si torobulo fadanta ya boyindi kan. Libya. Hani kafir banko buko ku sifa, ani Saudiya fana. Yo Libya ko ni nga wala lo. Si do kunne si bala ti jola. Wala fana, nali be bola ya poto to si fruit, ni ko do je bulu sata. Ni a tara kayto ti bulu. Est-ce que Alla le yo fo ba? Alla Taala ko, "Da'i nnasa yarzuqu ba'duhum ba'dan," kila la hadu solem. Nga fata hadama dingolu ma. Al biladu biladullahi. Alla ko sate be mundi Alla la sate wuleti. Wal ibadu ibadullahi. Kafiro le nata doro kanane dundinda mbangol tema. Nonte banku mantara molaw. Xa munafiqinu do kafirinu ɲali doroxoto. I da gingi ŋaro naxa. I na ti Gambia, i na ti Sénégal. A na dunu kam moxo reni Gambia, reni Sénégal, ma su ti ɲa bane ke. Munafiqinu ɲali ga do taxandi. Ke da sere be ga na golli raga na xasi be ke tana tantaron. An ga na daga na i ga na wara maxa i na laga i na lo kaso. An ga na litine ɲi me ra wa ŋalla gollen. An da kompin cigindi. Xa da ko an duguta gollen, a da an tuga. Yugunu nan tuga, yugunu xadi na baran tugana. Yiga yaran tuga xaran do ken xasi na Arabia songa. I na tande ke xasi kita kammo. A xe man payi yemu. I na xasi kita gangi nan co. Hara nga ti ɲi golini kara maxa ni tuga i na ti kontan nan goli. Nto kutan nan maxa goli. E seren xara ni dingira nga gama goli. An na wali wisa ke da ti, wala ke wisa kinanga. O ma ɲamara nga golini. Hari xahu maxa goli xahu. An na ku batarandi gam wari. Wisa ka safeje. A, mi ɲamari be doko kele bi ajirin aw biduni ajirin. Hanni a tara firi kana doko ke. O kuma sifalu jubi. Mune luwa sifa muɲindi. Mota ta bala balu ɲinina. Ya dokundi fa banta. Be pare ya jo. Be pare ta mutala ya poto. Be pare ya soro. An ga na ho ko banda ga na Arabia songa. Radio ɲa ga ni ba. Tepu ɲa ga ni ba. Télévision ɲa ga ni ba. Machine ɲa ga ni ba. I na suragan. A suga wunuta. Nti ke ma xura de. Nti wallahi nti ke ma xura. Wallahi nda ken ko, nti ke ma xura. Bori n ga da kitaben xara, n ga da hibe to, Alla ga da hibe ko, na ɲi soronto ɲana miskina na wundi. Ma wari hina ga da sere naha. Sere su ɲi kilun toxo miskini wundendi. Wallahi kabino tumo ŋa fo. Ni mo tata ya poto la, ni ko do je membule samuta. Adu misilime bankolem. Radio wala ni machine o. Amerika ni lafta fan, marché o be sa ya na ti ya poto de ya pes, a bi buluji. Radio, télévision, vidéo, frigo, tabiri machine o, Europe, asan, ya poto to, koy sa mutayla. Ibo mutala mun. Bitigi to la risito fele. Mo man futante la koy sunya ro ke mi mutala mun. Amerika nte be na la 100 dollars, ni kodo men nata. Nga déclaré half million dollar. Moli ya dina ko nga nati. Nko ni Libya le muɲindi. Nte be nsiyo mume be kala kasola. Hani 10,000 dollars ni yo jendi bulu ya poto to. 10,000 dollars. Kati tembul. Kaso. Kore hera. O ga kusu konno. O ga misalu kusu konno. O ga toxonu ku yogonu konno birenu. O da kodo kiyai. O xa maxa ɲaxo kun moxo. An ga na an kapalle man toro. An ta kalla abada Alla ga ma bagandi. Ni yaje mbe in tol dol fola wati dola mandi yani. Nka kafirol misale o nati nka Amerika fo, Amerika buka ɲinke, Arabanko ka ɲinke. Imaje Arabanko fitino doro. Pour mune kaman téléphone an kano kusi fa ke luntangol. Nda ko do kiyai, o xa maxa ke me ɲa mukunu nga, jamane lemu, o maxa mukunu ntoro. O ra mukunu ku toro no yimme ane manca kun nan ta seda. Nga fo mune kama. Banku dingol, nkana luntangol toɲa. Adu banku dingol, nsi luntangol toɲa fa mansa kunna mambo a kalama. Ado bi je mambo a kalama, nkana oke. Nga bala fa soto ɲoɲi. Allahu Taala ko banku o banku, nalika bala fa soto a ɲo hadama dingol ye. Hay na le manke misilmoti. Mbe ne mo jinde lalka. Banku o banku fana, nal da mongole ka ɲon toɲa. Hadama dingol, hadama dingol be mu kilineti. Mbe bota mbe mba adama le bala. Mais nal mo ke, nal ka ɲon toɲa. Ala ko wallahi, hay nal keta misilmo la, al kante Ala batu. Mbal da mongol bola la ɲon, al si ɲon fa. Mar. Amari. Muslim banko be nga molto, aw yalbisakum shay'an wa yuziga ba'dakum ba'sa ba'din. Amari. Xa ga na ke ɲa, na xa jamane ke durun coro ɲa walla me. Xa ga mete mundini toran, xa ga mete mundini kallen. Ala ko nga men fo ni ma moy. Mbe al banko dammangol, hani banko kotente na la. Ale kele ke joranŋo menta, mbole talala al teba al si ɲom be fa. Ke yeni, az-zulmu zulumatun. Toɲangunde maɲa, toɲandiro man bete. A man bete ya de. Allahu akbar. Unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Alla ti Mamuda hayre. O ga ke misale su ko na gada. Ke do ku da xa maxa ke me dabari. Xa harsa. O kuna kane a maxa ta. Allahu Taala ko, a jibe ban kay misalo mu me be falete. Pour mune kaman kay misalo mu me be falete. Pour al sa kilo soto. Mais al be, al ma, al buka kilo soto. Non te ɲi Alxurano jita ra bolle ka. Itel, mais mayo Alxurano karan, Kitabul Akhdar, Kitabul Akhdar, Kitabul Akhdar, ka wala karan. Qur'ana ke o nta xaran. Ken ga na o ga na ke Qur'ana xaran, man se kunna kana ko ga na ke Qur'ana xaran. I ga na toɲangunde warta, i na xuse me simanda Alla ya. He, o ga ke be na ku Qur'ana wara de ken ga o duru na maxa daga me kare. Bora Alla da ko Alxurana ndi. Aw yalbisakum shiya'an, shiya'an, shiya'an. Ha? Wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din. I ba jala ko. Ni a tara ɲa Alxurano ŋa karan. Ko min kila in Kitabul Akhdar karan ɲamene, ka Alxurano karan, la alimolu bije. Hanni bolu karu jolale. Modo bije ya jo million wala jareta. Faman jare. Na ka Alxurano fo, he, bangu dingol, luntangol, ŋa silay ɲe de. Luntangol la hakke ŋa di la de. He, bangu dingol, nka ni la radio lu muta ya pototo. O be mune na falante ni tela, fembente bulu, fente ni miskino bulu, ay do ko ke, ay radio sang, ay frigo sang, ay gas cooker sang, ay do ko ke, mambo ya ko ay suɲaro ke. Ko doron, sikati ta bulu. Wol be mu duniya luwale to, wol man tara kitabol kono. Ngana la kodo busi ala. Ni miskino la kodo busi ala na kumbota man ko ide. Ni a tara lalimolu bo fola ɲatonkolu. Ɲatonkolu bo kumo mo ila itulo kono. Masibo do be kerimbi wote ke, wote sotol. Fonde. A ga na kanan ka siru. I ga xara, i ga dalla kita be ga ti kitum billi. I ga ke konno me dangani. Xoro nan kanu toɲangundenŋa. Abiya songo maxa ku kitidu honu lagiya. Keri golli sino na xati karagi tummi. Adi mbaya ŋa halle. Ŋa to ama hay. Seda ma kitenen ta hay. A ga sin kite moxo ŋa di kaman naxa. A golliya, a tampiya. Na ke ŋuta maxa, na ti bori kayitin ta maxa. Geti kayitin tangen ken ta xalisin kit. Sakoli. Kayitin tangen di mecce. Wallahi ŋa Gambe lemunu ɲogonu tu, i ga na kompe no nan dangane, eta sunu tammi, wata unu me kam. Mukunu. A xa da wara gollini. Bira mi ga da tuga do ke ŋa daga be su ŋa xa na raga. To a na siru ŋa nda no ŋa ni. I ga nda kanan kon pakile ɲan kan na la dan ke Qur'ana. Alla ga to maxa ke ɲa. Ke ŋa hino duru ɲa walla me wona me toro hino duru ɲa walla me. O ga da ga janyo ke ke be xo wala xo sa ta xani na xanen. Wona me kare xo Libi ga moxo mbelen. Keni tuwano haqilanto ni wutu. I ɲa Alla Qur'ana ke hayini. I na jamanen tanga. An pasu jamanen nan ke ga janyo ke xo be gabe. Kadafi ga da xasi bero ga janyo ken ni, n ke da tini West Africa sere su ma taxande la. A jakka. I ga na ken gidi tuwanu ŋa, tuwanu ŋa da Alla Qur'ana ke daga ti kitum billi, ke fitina nta ɲaana. Parce que na ke fitina kani ta woni ti mani xa ya Alla digame no faren digame. I na xusa kisi. Ni a tara molu ka ɲi ɲa, lali molu jo. Yolu bula ye firi, ye Alqur'anu jube kende ke. Harfan, harfan. Ayatan, ayatan. Kala la ku molu fo molu ye kende ke. Pour molu si karan, molu si hakilo soto. Wallahi ku jama be kela te kela. Alla ko ni a je ŋa do keten. أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Ko a jube ba. N ga ɲi misalo men fo ye pour i si hakilo soto. Mais si ken telen hakilo soto ba. Ni ma ta so ite men bo kuma si fa fo la fam. I si soro. Alla ti na ke kona xada. Tuwanu na ke kona xada. Ke do kuda xa na haqilen kita. Xa jamanu ɲogonu ya ŋa na tan na ke tondambe ko. I na xusa nta. I na tan ken pay ku ɲa gen sin. In sodof. I nan ti noir. In sodof ya fo ko i ni n bara. Parce que yemen fo, ye to ɲale fo. Mais dula do bije, ni ye n kuma si fa fo, si muta, si soro. Suriya fana fele, ni ye n kuma si fa fo, si soro. I sa fo i bi tellema. Amma do suga me karni. وكذب به قومك. Alla ti Mamudu daga nan curonti Qur'ana ke ni garenye. وهو الحق, Qur'ana ke xa ni tonŋunye. قل لست عليكم بوكيل. Aw lanta sere ken tangana de. Allahu Taala ko kila ko. I la molu ko ɲa Alqur'ana mun fani alet. Ha. Ɲa Alqur'ana man ke fana. لكل نبإ مستقر وسوف تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala ti kan moxo. لكل نبإ مستقر. Xibaare su ga di gella Alla xibaaren ŋa. Waxati ɲaana yi. Waxati ke ga na kiɲe, a nta gilli. Allahu Taala ko, لكل خبر مستقر، لكل نبإ مستقر. Nte men be fo, ali ya korosi. Hani kilinte wuli la. Na wato sita dora be kela. Na le ɲon toro, ali be na ɲon fala. Ni wato sita ali si na ɲon fa. Ali katara kono mene sanji 30, sanji 40, sanji 50. Wato le mansi. Alla da ke ɲa ko, n ga ra ho ho ko, an ga man kilun to xadi, a waxati ga na kiɲa ɲaana. Alla digame barama giriyo. Hari an ga na kamma lenki, an ke ga kamma lenki. Alla ga da kebe ko, an ta bayi. Alla ga da ke ɲa ko. وسوف تعلمون, mais xa ga ra tu. Ali be na lo na le. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. An ga na ri seytaanu ku i ga kacana. I ga diga mburun kono silaminu do silamaxun dangani. Maxa taxu kahiniya. Mi ga ne ra xelo Alla n kacandi ke mira na kahiya. Alla ko ni mo kurungol je be siri, be kuma kurungo fola ɲoɲi. I kana siye kafuyima. Foni i da dundi kuma kurun, Alla ko to, oto mo si kafuyima. وإما ينسينك الشيطان، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Gella n ga na mungu. Bora hadamaren me ni mungana ɲa. An ta wale ke da ɲa xe ŋa. Wi raxe lono dunan pinu ko di walla silamaxu ke dinan gajaŋa ti raxe ŋa. An da xusete, he, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, an na giri. Alla ko ni a tara fani ɲinata. Kato a ka ke mola sometimes. I si ɲina la kuma dola pour ka bara. I sirin ko la yaje kadun kuma jaw fola la, be muslimolu nani la, be muslimiya dino sabote la. I sa fo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. I te wuli kanata, i te wuli yeta. Kana sije de, parce que i ti balino la. Ni ko i bi bale la, ni i da te du. Aman futa woto, i te wuli yeta. An ga ra wi kaba nan ni kaba. Xa n ga ra don dangani kaba na problème ɲa kinna ɲimme. Giran nan daga. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i ra ke ɲa ti mani xayi, o ra ke ɲa ti kawande ɲa yemmun dangani, ke do kuda mina kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Ala.